Lungdamna Lai Siangtho, Luka lian 11, a neu 1 pan 4 ciang. Jesu in mun khatah thu gen a, a man khit ciangin a nungzuipite khat in, "Topa aw, John in ama nungzuite thunget zia ding a hilh bangin kote zong hong hilh in," ci-in a ngen hi. Jesu in amaute kiangah, "Note in thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen ding uh hi. Pa aw, na min siangtho ta hen. Na gam hong tung ta hen. Nisimin ka khamkhop ding uh an nek tui dawn hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak mah bangun kote mawhnate zong hong maisak in. Ze-etna hong thuaksak kei in, ci un," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.